Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatgan ni Daniel tikid daw ni Carl, ang mangala da iti kadwada iti kumpanya. Tapno maduktalan da ti makagapo, no apay abim mabati kita ti kumpanya. Inawagan nga rod ni Carl ni Ivory. Tanam namaan na aday ito iti makatulong kadakwada. Nag-research nga rod ni Ivory, maipapan iti records ti kumpanya. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakasagana ak, ma'am. Good luck, Miss Ivory. Madlaw ko kat saan apabor ni Sir Daniel kan ka. Nila ang Sir Carl ti kakampim. Uray awan pa nagtalak na kanyak. Ikagumaak nga aramidan tinamnamaak ang makatulong iti kumpanya, ma'am. Sapay ko matagbaligi ka. Ti baligim, kat baligi tayo amin. Sapay ko mga rod, tamakatulong ti isingasing kunto, ma'am. Adulakit di ti interesado iti panag-report mo. Tagdadamo ka ngamin. Amok nga insaganaan da ka iti adu sa ludsod. Gagangay ti ado sa ludsod, no ag-report ti may sa atao, ma'am. Pudno day takunam. Nang runa no agdadamo ti ag-report. Kitaan da no sa dino ti pagpatenggaan ti ammom. May saak to amang testing. No nalaing matla ang dayta nga Ivory. Imbis at testingam, tulungan tayo kitdi. Barang maapresyar ni Big Boss kat di na iparikap ti kumpanya. Ipakitak ang nalaingak. Tapno makita ni Big Boss nga addak ang nakasagana asumukat iti nag-resign nga empleyado. Ngamno agbaligi ni Ivory. Kasanon? Mangnamnama ka kading agbaligi? Jack mamati. Kaya't kumat nga agbaligi. Tapno masalbar ti kumpanya. No agbaligi, dayjay nga Ivory ti maikan iti pamadayaw. Sapay lakuma, ta saan nga agbaligi ni Ivory? Baliktad mo ti ammom. No mangrikap ti kumpanya, adu tayo amaawanan iti trabaho. Apektado tayo amin. Imbag tanasabat ka dito'y koridor. Ada ka di bagayo, ma'am. Agdardarasak ngamin, ta mga noadon ti tao iji conference room. Ijay mo ti papanak, ngam dumagasak pa'y iti comfort room. Umuna ka rodan iji conference room, ma'am. Orayan nak, tamabiitak laang mat. Sorry, nga masapol nga agsagana ak, tasyak samot ti umuna nga agpresent. Sige, umuna akon, ma'am. Magnaak kumaiti sa bali arwangan. Tabay ak nga aguray. Tapno maladaw asumrak ije conference room. Ang napankit din tidang nga. Sikat ikaw dyan asimrek. Napanam ka di. Sa anak pa'y analadaw. Ta saan pa'y anang rugi ti panag-report. Mangrugi ko maitayan ni Ivory. Ngam ada problema iti projector. Napanda na nga la iti sabali a projector. Palpak matinang isagana iti dayta a projector. Apay adida nang isagana iti backup. Dayta ti ko na ni CEO itay. Medyo makapungtot. Adaytan ti sabali a projector. Mapanan ni Ivory amang ipakita iti reports na. Makita man ti kabaalan na dayta nga Ivory, amang i-present iti reports na. No saan na nagpalya ti projector? Itaypay ko bangin rugina. Palpak tumod day dyan ang ikabil. Di na nga tayo testing ay muna. Intesting na kanumad, hanggang na maminsan. At daragiti pasama kasaan tayo ang mapakpakadaan. Kas kumayta. Di tayo namnama nakasta ti mapasama kiti projector. Dajayan. Inlukat nan ti laptop na. Kita man ti laing day ta babae. Bro, apay ka di akaguram ni Ivory. Apay ngayon nala makas partner mo di foundation de celebration. Nadamot gayam guram ken ko na. Kagurak. Tadi na sinuro ti instruction ko.
Kas makita yu ti skill ti datos, iti napalabas at lo abulan, bimaba iti 20% ti kita ti kumpanya. Adamat dagiti nag-resign nga empleyado. Imalis na siguro iti sabali a kumpanya. Na-train dagitoy ditoy a kumpanya. Ngam idinalaing dan, iti sabalin a company ti napananda. Nagbalin laangan akasla training ground daytoy a kumpanya. Pagkuna amat ang nagbalin at training ground daytoy kumpanya. Saan ka di asimrat da ditoy, kas agdadamo? Idinalaing dan, nag-resign kan imalis dan, sir. Ituloy ti ag-report. Kaya't ko makita na iti research mo, Miss Ivory. Yes, sir. Nakitak pa iti employee records, nga ada na kurang ti talento na iti customer service relations. Isuda ko mati matutukan a matrain. Dagiti adda iti baba, isuda ko mati kang runaan a maikkan iti importansya. Apay kuma, adagita adda iti babati maikan iti importansya. San mo nga mo ti sasawam? Mabalin ka di nga urayan nyo pa iti palawag kan solusyon, sir? Please? Awan pa iti subngat nga agsaw. Urayan tayo amalpas na iti reports kan singasing na. Ngam, san nga umno ti bagbagana, papa? Apay ko maasaan nga umno, kat di pa'y matnalpas sa nagsarita. Tila ang panangibagana nga ikan iti importansya dagiti adda iti baba. Kat saan na nasaya at adenggan, papa? Uraye mamalpas ti presentasyon na. Ang mga makatulong dagiti singasing na. Ngam no paggastuan ti ibagana. Saan na mabalin, papa? Urayan tayo pa iti report na, kan ti singasing na kunakmanan. Dagiti adday ti baba, kasla isuda ti panakaramay ti company, ta isuda ti sumango kadagiti customers kan investors. Isuda ti mangguyugoy kadagiti tao, tapno gumatang kan ag-invest da iti company. Babaan iti kasta, umado ti kita ti company. Kaya't mo asawan, kasapulan ti panang-hire iti trainer. Mabalin na dagiti sigod nga empleyado dito'y matlaang ti mang-train kadakwada, sir. May samat day talinyak, no ikadak iti chance. Okay, itad ko kan kanay tatrabaho. Sika ti manghandle iti customer relations. Sika ti training coordinator. Thank you, sir. Ikagumak nga aramidan amin na kabailak, tapno matrain dagiti adda iti baba. Wah, sinalbag. Dinutukan mat ni papa amang handle iti customer service kan coordinator pay. Makita ni Big Boss nga da potential na, bro. Makita no addamat la pagsayaatan ti kumpanya iti dayta babae. Saan ka kadipay akumbinsido iti naramid na? Diyak man amo, bro. Nadagsan tirik na kankwana. Ay, ang mga nudumteng tutyal daw nga agpakpakaasi ka kenkwana, bro. Anya? Anya ko mati ipakpakaasi kankwana? No way. Makitan to. Apay adi ka matagtagari. Di man la tiningyiting ni Big Boss. Nangadang adagos. Di ka di pa nang dutok na ka ni Ivy, akas training coordinator? Agdamagakpay ko ma. Diyay ko maawanan iti isong batday di babae. Madlaw ko kan ka. Saan at ipagsayaatan ti kumpanya ti adakan ka? No di ka, ti panakay talom iti posisyon. Siyempre, nabayagan day nga arapaap ko. Ngam saan sa manen ang mapasamak, gapo iti day jay a babae. Kumusta ti pa nag-report mo, anak? Mayat ka di matlaang ti resultana? Wala nang, dinutukan nak ti Big Boss amang handle iti customer service. Kasano ti kina-housekeeper mo? Kapilitan nga ibatak, tapno maipamaysak ti trabaho. Agpaisutay ko nak, ang makabiro kamatlaang iti sabali apang gudam. Rugi ako na inton bigat ti mang train kadagiti adda iti baba, tapno aggunay da iti husto, tapno pumintas ti performance da. Numaminsan, matagibasit dagiti trabahador iti baba. Ngam di daam mo, adakkel ti maitulong dagitoy. Wanang,
Naawatan ni Big Boss, idi imbagak, adag iti adda iti baba, ti pannakaramay ti kumpanya. Masurunak iti sang kaibagana. Adag iti trabahador iti baba, ti pannakaramay ti kumpanya. Kasano tayo nga rudan a boss? Di mo ka di maawatan ti kayat na asawan? Boss tayo. Ngam, saan ada tayo ti umasidag ka dagiti tataw agumatang ken aginvest? No di kat isuda nga day ti baba, bro. Una, taisukot nga rud ti trabaho da. No maadaan day ti usto at training ken kapasidad ang mga rami di ti pagrebengan da. Umadungag pa iso ti customer, client, ken investor. Ha? Isu nga imbagana nga isuda ti pannakaramay? Agsipod ta isuda nga agpaiso ti aggaraw para kada tayo nga adda ti ngato. Ure adda tayo, ngem no awanda. Kasano ko mga adda mapastrik tayo? Ang kita man no epektibo ti insingasing na apamuspusan. Mamati akmot iti dayta, bro. No lumaing dagiti adda ti baba. Umadung agpaiso ti makumbinsir da amang patronize iti negosyo tayo. Hello, Manang Donna. Anya ka diti maipaay ko kan ka? Apay adi ka umay agdalos dito'y mansyon. Kayat mo ta ibagak kinisar nga ikatanda ka. Saanan adita ti pagtrabahwak, nana? Ijaya kon opisina da Big Boss. Ag janitres ka kadijay. Imbagada ka diday taken ka. Mang opisina ak ijay, nana. Ah, sige, taado pa'y ti aramidak. Kasano kumaamang opisina ka ako nam? Damagan yung tulaangan ka ni Boss Daniel, nana. Agpaiso ka di timbaga ni Ivory, nga ijay ka no opisina ti pagtrabahuan na, sir. Apay na magam na ita. Dito yung mansyon ti ayan ti trabaho. Saan ka ta makimarites? Nalawag? Ay, kung amin, sir, kuna na adamaga kano kada kayo. Awan pa kay naigam, tapno maamuam no agtrabaho ijay, wano saan. Ay, sorry, sir. Di na magkulaang manupod, no. Tay ko na akon. Awan pa kay naigam. Tadi ti mansyon ti ayan ti trabaho. Nalawag! Sinalbag da nga Ivory. Imbaga ng tumot adamaga kano. Anya nga ita. Nabaina na kidin. Rugyam ka din ti training, dagiti nakadistino iti customer service. Wan, ma'am. Kasapulan, tapno sumaranta kan manayunan ti amuda. Sapay kumatagbaligi ka. Ika gumaak, ma'am. Babaan iti kasta awagas, manayunan ti skill da may papan iti sales talk. Umayo na kay ti dayta nga imbagam. Sales talk ti kang runaan kumaapaglaingan da. Tapno ad-ado ti maguyugoy da. Dayta ko matikang ronaan asaguday dagiti adda iti dayta at trabaho. Tapno na annayas ti taray ti negosyo. Rinugyan ka din ni Ivory nga isuro dagiti trabahador ang nakadestino iti customer service. Wan papa, napan iti ayanda, apaman analpas ti board meeting. Makita ket adda potential na. Apayad di yun na panunot day tayo di. Bimabalakit nga ruti kita tayo. Nasaan na siguro ang nagtrabaho na imbag. Agtrab-trabaho damat, papa. Mabali na nagtrabaho na, ngam di da inaramid Diyos to. Day ko na da atong palbilin lang. Diyak amo, papa. Ti amo, kat raramidan da ti trabaho da. Takanayon damat a present. Physically present, ngam mentally absent. Kitaan yung amin at trabahador. Saan kailangan nakatugaw iti lamisan nyo? Sumagmamano abulan, nga intrain mo dagiti trabahador iti baba, anak ko. Kat ada ka din nagbaliwan da. Wan, nanang. Madlaw ko kat si Marantada. Takanayon ko ida atulungan no kasano nga ikumbensir dagiti tattao. Sa bagay, iti anyaman at trabaho, no adda ti mako na a moral supporting ato. Nagaganda nga agtrabaho. Kasta ti ar-aramidak, nanang.
Apay ang nagnganga ka nakakita iti datos ti kumpanya, bro. Pudno ka di ti makikita ka iti computer. Nakaskas daaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauhan. Ivory. Dito'y drama tayo. Ting masakbayang. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.